Ahile kipa umtah in tuni hin Pakai lenggam a dia tohkhompi Evangelist Henry ama jong ka in a hung kholai leng in ahile, Pathen thu gasei khom hite kati lhonin. Hiche Pathen thu hi Christian te, Christa nungjui, Christa character mihon eimu theina diu kivon dan, neh dan, don dan, sei thei thei kan sei lhon ding ahin. Amasapen in nahen, Christian khat hina dol a Christ character, Christ umchan, Jesu Christa umchan imu theina ding le het theina dinga ipi neh le chah jong chu thusuam hita ding le, kivon dan ho chungchang hi themkhat gasei jong kanom in. Kivon dan ding chu itobang ham? Mihon, amaho hi Christian amang nauve, achom jep nauve ti eiga mu theina dingin na. Itobang lunggel nanei em? Kipa um in a. Hiche lai hi ivet toh sah na le Christ likeness ati chu Christa bang banga Christa khonung jui Christian hita jeh chu Jesu Christa chu itobang a ana son ham ti jong hi het phot angai jin. John bung 1, John thot khatna bung 2 chang 6 chu isim a le, walk even as he walk. Kalson dan, ache dan, lamlhah dan jong chu Christa bang bang achen, ati khat asei in. Chang le, let this, hiche lungchang hi nangma a jong um hen. Chang le Christa Jesu a ati in na. Hiche Philippi bung 2 chang 5 chu. Chang le Colossa bung 3 chang 17 chu vet na le, nabol jouse Jesu Christa min in bol in ati khat aum in. Chang le, lai a hin Corinth langa chu vet jong le, Corinth thot khatna bung 10 chang 31 a chu, nabol, natoh, natham, ahilou le naneh, nadon jouse Pathen loupina ding jeng bol in ati in. Itahsa hi neh le don keu hilou a, ikivon dan jong apoimo mama jing in. Hin seisao be taleng na Pastor pu. Jacob hi aupa toh, hita chu kilungnop mo hon ti tau te na. Hichun akikhen hon in. Hichun Jacob hi anu in anungsang lang ti tau te na, anu inkot langa chu, Laban te insung langa chu jam dinga asol chu. Lai hi mu thei, i het diu khat chu Bible i sim ching diu katahsan in. Jacob achena, apu Laban te chu Pathen houmi ahilou na, milim houmi ahiuvin. Abraham Pathen chu houlou. Abraham Pathen houlou ti hi kipa um in asei chu kicheh le. Abraham Pathen chu houlou hita chu. Ajeh chu, Jacob chu Isaac chapa hin Jacob, Isaac pa chu Abraham hin ti jong he soh kei uvin. Ahile ama hi achom lang sei jeng taleng na, phat sot louna dingin. Ahung kile hin, a inkote kum 20 val lang hi um u chu lai, Laban te apu pa Laban te na sa um u chun. Ama hin cha jong tamtah anei tan na, soh le kol jong nei tan, chule, ipi ham, gancha vul mi ahi jeh chun na. Kelngoi, kelcha tamtah chu an kipui a hung chu, ipi ipi soh ding jongle ka upa toh kimaito ding tia hung ta chu ama hi ngaidam kithum ding ti lungchang pu a hung. Ahile, ahung lai a chu, hiche ajam lai a chu, Bethel kiti mun khat a hi, Pathen in ana kimupi a, hiche vantil chun ana kibotna na, phatthei ana channa mun Bethel chu ahung gei phat na chu. Hiche Jacob hin a insung mite koma, na. Tua hi Bethel ijot to diu ahin, Pathen in kagenthei nikho a eikithopi a, eiphatthei eibohna mun a chu, maicham khat kasem ding ahin ti chu. Hichea chu, gasim le hen kanom in a, asei keu keu louvin. Genesis bung 35 chu, ini gasimpi thei dem o Pastor pu. Chang 3 a, chang 3 le chang 4 chu na. Chujoule akipat tauva Bethel ijot to dingu. Hikoma chu keiman maicham khat Pathen in kagenthei nikhoa eihin houva, kachena eikilhonpi pa dinga kasem ding ahi, ati. Hichun amahon jong gamchom mite indoi akoi jouse chule abilbao abonchauva Jacob apeuvin ahile. Jacob in abonchan Shechem nai vela gangpi phung noi khat a aga sel mang tai, aga vui tan tina ahi chu. Aga vui tai tina ahi chu. Hiche lai mudoh thei um hi Pastor pu. Jacob le insung mite chu abonchauva chu Jacob ajite lang ho chu kasei tah ma banga milim ho na. Jongle milim be ahi jeh uva chu. Ajat jat abol u chu, Bilba jong sana na, khohsah te ahiuvin, milim doi, jat chom chom nei te ahiuvin. Hichea Pathen maicham thengtah kipehlutna nei tahtah ding ti ni uva chu. Jacob chun insung mite koma chun a, Bilba u ahi a na. Achang le ipi ham in doi akoi ho jouse gamdang mite, gamdang mite chondan tina ta si. Bilba chau jong thi ho tina ta si gamdang chondan ti chu. Acha, acha. Ama vang apu, apa Abraham Pathen vang chun hiche hi nei bol lou hinte. Hiche Bible in asei doh. Hiche chu ama hin, apu Laban in a um vanga chu apa Pathen, Abraham Pathen chu alunga achan jinga, hiche Pathen chun ajui jing ahi jeh a chu ama hou dinga chu thin angai ti chu. Thin angai e. Ahetsah tina ahi chu na. Hetsah tina chu. Hijeh a chu Bilba jong hi, eiho phat masang pepe a Semtilbu Genesis langa pat a jong hi Pathen mite hin, Bilba chau jong kiti hi abol ngai pouve ti vang chu lai a kipeh tahtah ding, kipehlut tahtah ding ti teng le hiche hi vang hin Bible in akham e ti hi mu thei ahi. Ahinla tulai hi vetna hile, ineo lai chun hiche nu hiche pa hi abil kivu lou le na, alou chal alou le thu angai poi, hichun thu ngai thei kha le ti hin ipi ti ho chun bil nei kivupi jong um in na. Hiche jong chu, tahsan a nei kipehlut tahtah le nei hetthem lou jeh jong mai thei inte na. Selna avu ti kha um in na. Selna kivut lou ho khu ipi ham ahang in ipi ham jat jat kichat chan um in ti tabang khun eiho jong hi ibil lou nei kivut kom jong um jin. Kol ho khun, bil keu lou in ipi ham ana akisan jong abu kit u na. Kasei nom na dihtah pen chu ipi ham tile Christian te vang chun gamdang chondan ho hi ipohlut lou ding vang hi tuin kaga sei nom ahi. Ale, tua hi nasei banga chu ei Christian sunga jong hin tabang hi akile lha thei deh pon na. Ken kasei jin, ichenpi ho, Meitei ho hi a, Kol ho hi a. Akichen ding teng u le, sana bilba, sana khi, sana jungbu. Pa thet khun akijem jiuvin. Chukit phat le film ho khu vet lai le Kol ho, nungah ho, khi lampang ho, bilba lampang ho. Ha chepiu chu. Ha chepiu chu. Che khu ivet lai le, che hi nasei banga chu gamdang ho, gamdang mite. Gamdang mite chondan na. Chondan chu na. Che hi Christian lah jong bol lou ahile pha ding dan chu. Bible in New Testament lang in iti sei a mong a chu. New Testament lang chun na. Peter thot khatna bung 3 lang chu kasim le kanom in na. Bung 3. First Peter? First Peter bung 3 chang 3 le chang 3 chu sim jeng le, chang 2 a pat in sim jeng in na. First Peter bung 3. Chang 3 le chang 4 chun sim nge. Chang 2 le chang 3, oh. Sampheh hoi, sana khi o, mi chen ponsil got chom chom thu a, polam jem a kijem louvin. Lungsunga guhthim mi nunnem le lungnem kem thei lou te. Kem thei lou, jem chun kijem u hen, atin. Jo hen. Hichu Pathen mitvet a manlu tah ahi. Chule, het diu khat chu, hiche lai a hi, chang 2 chu isim poi na, chang 2 chun thu a hilou a, inneipi te cheng u khanthem vanga akilah lut theina ding un. Sampheh hoi sana khi o, mi chen ponsil got chom chom ati na. Sana khi ho ati na. Chule, mi chen ponsil jat chom chom jong ahi tin. Chule Peter, khat langa Lengte thot 2 a, Second King bung 9 chang 30 lang chu vetna le. Hin sim leng kanom in hiche bung 9 chang 30 na chun hitin asei in. Jehu chu Jezreel in a khua ahung lut in ahile, ahung thudol chu Jezebel in ana ja tai. Chuin Jezebel chun amit teni akijem hoisel in, asam akipojol sel in, bangkon a kon in agah ven ahi. Jezebel hi, ihet ding khat chu, Jezebel hi Pathen mi mong mong hilou, nasatah a Israel te toh ana kigal mi khat jong ahi. Ama chu Ahab jinu, Sidon lengpa chanu, milim doi le Baal themgao tamtah Israel gam a hin polut nu chu, polut nu chu chu. Sia chu ama kivon dan jong. Ama kivon dan hi, si hi ipi ham tile, amai, sap pao na painting the face ati chu. Painting the face tile tulai chu ipi ham, painting chu color tah kinu jeng ko hi dem chu, chu hilou ding katahsan e. Ipi ham tulai ajat jat makeup na kibol. Hiche milim ho ho chon dan ti jeng tao ding hi chu. Hiche heathen ati chu ipi ham. Gamdang mi, Pathen helou ho, Pathen helou ho tina ahi. Amaho chon dan ahin. Hia chu, kisei sao ve le. Hiche chungchang hi sei ding tama tam jeng hin. Tua Lucifer jong chu. Ama chanchin jong chu nijah kha diu hin na. Lucifer chu Pathen in loupi tah a ana sem hin. Sana mantam, song mantam, ti ngen a Pathen ana sem chu ama hin. Kiletsahna ani chu. Hiche kiletsahna ani chu, ipi jeh a kiletsahna ani ham tile. Ama hi khutsem chu, vantil khutsem hi a, ahi jeng vanga chu, Jesu Christa noichan a kisem hi jeh a chu. Adinmun hon chu, level chu kibang deh chan a chu Pathen in ana sem chu, aloupi dan chu, ahi jeng vanga chu, ama hin, athil loupi tah a kisemna pa chu kiletsahna ani kha chu. Tulai a hi, bilba sana hi o, hoitah a kijem a, hoitah a kipotjal jing ho chu vetna le hin. Mi khat in ihin vekha in tin attraction na, mit la khan ti tia, ama tahsa damthei na dinga avun ho kibol pa chu kho ahin na. Lotion kibol a, kani a game ita kinu pa chu lou ahin kho apoi. Tua isei nom chu ipi ham tile, kihoisah. Kihoisahna pa chu. Pathen in eisem kalval a hoicheh nopna. Hoicheh nopna pa chu. Ahin. Ajeh chu Lucifer jong chu akihoithosah ti khat um in na. Sia chu nasatah a Pathen, hoitah a ana sem pa, ana toh tham dinga, angensena apeh pa chu ama in kiletsahna ani kha a chia kona chu um in. Tulai jong hi ve leu chun, kihoi tu hin nang hoitah in kisei, kichei nang hile chun. Mi genthei, hichea khotdoh ho toh kipol nom thei ve de chun. Hitobang kiletsahna pa chu muchi chung kitu ding chu Pathen in adei lou. Acha, acha. Hitia chu, ilunggel a hi, kichapousah ding Pathen in adei lou. Hichu kichapousah a kona hi Satan jong chu chonsetna kot kihonpi chu. Satan hung lutna thei dinga, kot hung kihong tina chu. Chuche chun ana sei a le, kan gel lou khat um e. Tun houin khat a, kikhom din che taute khompi ham, pi ham. Mi khat chu avan jong pon mi ve chu 30,000 man. Abilba chu vet kit a le sana hi. Ajungbu vet kit le, akhi vet kit le. Hilai a lou bol mi genthei tah a, anei kham kham a hung. Khompi a hung. Bench khat a tou khom ding tile khat chun. Hitia noise tah a vet thei ta. Khat mu dinga jong chu kiphalam ding. Jahcha ding. Tou khom nom lou mai thei. Ama chu akivon dan chu Pathen thu angaisang a chu midang kivon dan ho chu hin ven tin. Midang pon ve chu 700 man, 400 man hi a le. Ama chu 30,000 man ta. Abilba chu 200,000 man ta ti. Akhi chu khujat man hi kit le, am dan chu kati na. Nasei banga chu kiletsahna chu peng thei. Pathen thu chu ama sunggil a chu tu thei lou. Chia chu Pathen chun na kijep nau chu sampheh hoi, khi hoi, ponsil man tam hi louvin. Sunggil lama. Sunggil a. Che chu, ati chu hoi mong mong. Nungnem kem thei lou. Na. Sung langa chonnem, nunnem na pa chu, midang in asuhset thei lou chu. Hichea chu, polanga pa vang chu kisuhset thei chu, na. Hia chu nget le tui in asuhset thei lou. Van mun a chun go kholen ti pa chu kilang hin na. Che jeh a chu, che kivonna chu, polam kijep hoina dinga kivonna chu. Gamdang Pathen ho ho a. Hiche ho. Christian, Abraham Pathen, Isaac Pathen ho te ho chun. Gangpi phung noiya vui ta chu le na. Adih mong mong a, hoi mong mong a. Kipa mi. Ajong le, kaga sei be nom khat chu, Pathen hin polang abe poi na. Sunglang abe na hi, ti pa hi sumil pou tin. Ajeh chu, Pathen in Israel te leng ding, lhen ding atia, leng nina pa David alhen doh dinga chu. Athemgao Samuel asol a chu. Leng dinga, thaonu dinga gache a chu. Jesse chate chu na. Hoi a hoi thei uva, len a len thei uva, a u te ho chu ahin pui le, chi ham ti le, ahipoi, ahipoi, ahipoi ti soh kei uva, achaina. Adang um nalai am ti le. Chapang khat um e, ama chu kelngoi chinga chen pot de ti chu, ama chu kakou u ne tia chu thao anu chu. Amaho, Jesse ti ho vet dinga chu, midang vet dinga chu, atahsa len. Apolang chu, apolang a na. Apolang a vet thei ding kilom ho chu ani vet uvin, ahina Pathen in lhen pa chu. Polang pa chu le sunglang ahi na. Hia chu polang a thil mantam nichen ponsil ho, thil mantam tah kijem hilouvin sunglang a nen kim thei lou ti pa chu. Ken thi khat, kei le kaloinu chanchin neo khat kasei leng na. Phai a kana um hon chun visit na kache ding hon phat le. Tuka ti ho jong chen, ahin cheng jin. Ei, boi, eini hi Pathen represent ihi hon in na. Christa khel, thakhel a che ihi hon in, miten imu thei, ni polang a imu thei ding pa chu ivet ngai jin. Jesu Christa joh in isei tabang a chu, ama chondan chu tabang ham na. Ama represent ihi hon jeh a chu. Hiche lai veng a hi itobang a kivon le modesty, ipi ham, miten moral langa, Pathen thu langa min ahin mudoh thei ding ham, mite kivon dan, amaho moral, amaho modesty, eiho culture a chu ipi ham ti ho na. Pon ve ham lou le ni ham khat kichen chu. Miten Pathen thu toh amu be thei, ipi ham, amu chep thei. Ti chu hung hi ding ham katin, chun kaloinu kom kasei jin. Abul a vang chu aman hahsa sa ton, tu vang chun aman jong na. Potdoh ding ti phat le neo khat chu formal deuvin, formality deuvin na. Kachepi jin. Hitabang khat chu dem katin. Tulai hi, ajeh chu, tulai hi mi tamtah hin, sunglanga eibol thei pa, pastor i dignity pa chu hita louvin na. Amahon iti le lai khu, akivan cha cha hoi lheh jingin, ta kicheina, the kibohna vang kadei poi ti mi tamtah um sau sau jingin. Tulai pastor kahi, pastor ji ho jong na. Hitabanga kichei, asam asan le asuh vom u, asam avom le asuh san u, ajan le akai kil u, akil le akai jang kiti ho jong. Sam pheh hoi ati ho chu ahuh pha ahi chu. Chule amit u jong chu, hilai mitmul chan um le, aga git ham lou le, asa doh kit uva ta chu, neocha aga sem kit uva, eyebrow ro po pi pi po kibol kiti ho jong hi. Jesu Christa koiman mu thei lou ding cha chu na. Hia chu mi lham neocha cha i khosung khat na mi vaicha hon jong ngamsung tah a go thei lou ding tai so. Hia chu Jesu Christa. Pathen in eisemna bang tah chun, anen um le kisutheng in la thengtho tah in imit imai iha. Lai ho jong chu phat ten kibol le nasei banga chu lotion ho chu hile mi chu hui aton lai a iham. Tui aha don lou jeh a atahsa go jep mi jong um a chu na. Chia chu, adih mong mong e, hoi mong mong e. Ale na, aban ga sei be kit leng. Henge sei o. Ale, kivon jong chu simple tah, dress phatah, theng tah, mantam jong hilou ding. Lam khat a, amun le phat in jong chu pomai thei. I kivonna ding, i umna houbung ham, i chenna khopi ham chu, mi suit toh tie toh smart tah hile, ei jong suit toh tie toh smart tah um jong chu hung phan tin na. Mi na suit toh tie jong abol behseh lou le, en achom tah gabol jong chu, mi a ding hung hoi thei kit pon tin, ahun dungjui a chu. Pathen natong mi ho jong chu hung ngai tin. Ale, Christian mi khat chu, tulai a hi, iham i tahsa chunga pol dem dum a, ajem, ajem. Tulai hin Burma lang ho vang hoi ve nai le, sangkhol a ta lou a, tattoo khu sangkhol a, kisem lou jong um ta chu na. Chu ho jong hi Bible in iti asei am? Eiho Christian. Kipa um e na, nan sei le. Chu in Bible sim hite na kin sei lang jo le, nei vet da tho diu. Nei vet da diu, chi pastor pa ho, chi sei na ka, chi kan sei kit ni ka vet da chi kan sei le chun. Henge. Leviticus bung 19 chu na, ani sim tin. Chang 28 na. Hichi ho hi Bible in khovah mulou, milim hou ho umchan ahi ti jong asei in na. Hiche hi nan sim ding ham, ka sim sa. Ale, sim sim hi jong lang, oh. 28 na. 28 na. Nanghon mithi ho jeh a natiching mu na at pop lou hel diu. Na tahsa mong mong u jong chu imacha hin semna na man thei lou hel ding u ahi. Pakai kitipa keima ka um jing e. Ka lai ga het diu khat chu ipi ham tile, hiche ho hi mithi ho ati, mithi ho jeh a kiti hi koi chondan hi de ti, ani het kha am Pastor pu. Ka ga het them chet mo na. Hiche hi mithi ho jeh ati hi tulai midang lai a na. Milim ho ho na, milim doi ho ho chun. Apau ham, koi ham insunga mi khat thi phat le khun na. Akihel doh na jing ti khat chondan khat ani uva na. Ani bol in. Chule tulai kol ho jing jong anu ham pa ham thi phat le asam che mui ba neo khat ga hoi ti ho tabang na. Hiche ho hi milim ho ho chondan hi chu. Hichu na at pop lou hel ding u ahi ti chu ipi ham tile tattoo ho na tulai a milim semtu ho athi na. Ahop na chu. Sap pau chun tattoo ti jeng hi na, ei pau chun at pop lou ding ti. Chule hiche hi Bible ba dong kisam kai thei hiche hi. Ajeh chu Bible na ti chung chun sut pop lou ding ti le chun Bible ba diu phat le sun pop lou a kiba thei jam. Kisun vang. Kisun tete chu na. Hia chu Bible ba dong i ba thei ding a chu kimo be tho lou kisun ahi chu. Banga chu Bible in na ti chung mong mong na sut pop lou ding ti le chun tattoo jong i bol ding phat le kisun chu. Nom tah a kisun na, tattoo mark chu kinei lou chu. Tho a kithu lal kit lai chu. Tabang chu hin Bible vang chun aphal pon. Chujongle khat sim be te o. Leviticus 21 chang 5 chu hin sim o. Aluchang u akivel tol kom anei lou diu. Abengmul mong u jong kivochai lou diu. Chujongle atahsa u jong chu mapon imacha neilou hel diu ahi. Hiche hi ipi ham le thempu ho themna ati chungchang Pathen mithengte na kivon, chon ding dan avetsah ahin na. Chua jou a kasei banga chu aluchang u kivo tol lou diu ti chu lai, kivel tol khom anei lou diu ti chu jou a, Hindu hon na sam atan ding neo khat aga dosah u ti ho. Abengmul u jong chu akivochai lou diu ti hi chi chondan khat jong ahin dang a chu. Jongle atahsa uva jong mapon na imacha anei lou hel diu ahi ti chu. Chuti le chun, hiche hi tattoo ho hi aseina ahi ti pa chu ani haimil pou te. Adang seithei ding jeng jong chu khat le ni um nalai chu ipi ham tile, pasal le numei von, kivon kop kiti jong hi na. Tulai abang khat chu numei ham pasal ham kihekhen lou hel khat jong na. Chondan jat chom chom nei a, chule chen kiti jong hi lhen them angai jin. Pastor khat aseina chu na pastor. Hitin aseiyin. Von khat chu nachoh ding teng le Pathen dong in ati chu. Pathen, hiche kachoh ding hi nangma loupina ahi theina dem, tia nadoh khalkhal ngai ati chu. Christian dihtah te chun. Hiche kavon hin, kavon ahile, kei a dinga ipi phatchomna um kha dem, ahiloule nangma loupina kiphongdoh theina dem, ti chu. Jongle, kei jong nikhat hi kapotdohna hi formal kakivonna na. Pathen na itoh ha loule, ithil khat ibon e kiti hin ivon jong, nasatah a aphondoh chu ba. Tua kakivon a formal tah a ipi ham casual pant kakichen a, chemise kakia a, natohna hi jongle, hoilai ham kachedohna chu. Min, o solchah pu in ti thei chu, in mudoh thei chu. Pastor khat, Pastor Randy Skid kiti khat na, aumin, ama international speaker chu. Ama hin ipi asei em tile, ama hi flight, amana flight a kaltou a chena chu. Flight attendants la ho, asunga air hostess hon, "Preacher, preacher, come here," ati uve ti chu. "Preacher, oh, ma solchah pu," ti tau te ei pao chun. "Hungin la, la hi natouna ahi," tin asei. "Hey, why do you call me preacher? Ipi dinga kei solchah, ipi ham Pathen thuseipa tia neikou ham?" tile. Because the way how you dress. Na kivon dan chu kihe jing ahi ti pi chu. Acha chu, um khat a che kit le preacher ti kit u na. Mun ni a chu ta chu preacher ta ko chu. Pi ham ti le, a kivon na chun, ama dignity ana toh, a thilbol chu. A phondoh pi ta chu. Hitobang a chu eiho jong hin, amin dang sei pong katin, kei jong evangelist kahung hi in, chapang cha a evangelist kahung hi in na kan toh ti lai chun. Miten ipi ti in mu ding ham ti ken kan het ji lou chu. Hichu chapang gollhang ana kihi ji chun. Khatvei hi, pate khat koma ka che in. Half pant a ka che chu. Na, half pant a ka che chun ipi ti siam. Henry, nang solchah nahi in, Jesu Christa represent thalheng khat a ma ngansena Pathen thusei a vah nahi in. Half pant a nung ji ho vang hi, ahin ti ta chu. Half pant a nung hi, evangelist nahina a kilangdoh thei poi, ati. Hichea pat a chu ka lunggil a ka ngaito ding chu. Chea pat a chu ken jong, ol ol a, kei a dinga thil mo pai lha chu ha sa le jong le. Half pant kiti mong mong ka chen nom talou chu. In a i um ho a na, in kona le na toh kha thil khat neo, in a i toh un ho a i ga chen chu chu man tan na. Kholai a ka potdoh, half pant a ka che doh na. Jean toh ka tight tight a ka che ti ho jong chu. Kei Pathen ka suh loupi thei lou ti hi ti ka het phat na cha chu ka ngah top jing hi. Taona toh thua na. Ahoi mong mong. Hia chu kivon dan kicheina jong nasatah a aphondoh ahi. Chujongle, tulai hi ipi jeh a hiti kasei ham tile, Pathen la sa ihi jongle, Pathen la isah un chu, ivon. Na, ivon dan, ikichei dan pa chu ahipoi. Priority chu, first priority chu ahilou ahi a. I aw hoi chu Pathen loupi dinga isi, i la isa chu hoi a hoi hi. Amavang tulai, hiche hi koima demna kasei pon na. Akoi koi dinga jong kasei na hin. Hiche ei hethem in lang. Video khat sem ding Pathen la sah ding ti phat le hin. A aw lang pa chu chuchom koi tale. Ahung kilang ding pa chu chuchom koi tale. Makeup bona a jong sum hijat a sem ding u na. A mitnu, a bul, mitmul a bo ding u toh, alai a mai a chei ding u toh. Hiche keu keu louva, bilba jong khu, cycle kang ti ti he khai jiu chu. Kiti mai le. Ahi chu, aneo pa khu abu le khun, asam in ali ding jeh a khu. Hita hi ga hui hui jeng chu la hithei lou a chu alen pa hon khai le min mu tho ke. Chu na mi mu ding. Ale video shooting an bol uva le chun helang khat a ta direct nga kipe le ti chom a. A kengkoh lang pat a han pat kit jiu chu kengkoh chu itobang a hoi nam thil mantam ding nam pon be khu ijat man diam ta an tol to ji chu ti man a phat le. Hiche jong ka ga sei nom ju biam ti le. Pathen in vang eima thil mantam a ikicheina, ikivonna pa chu ahipoi, Pathen a vet chu. Ilung sunga na, kondoh a, lung na chin tah a, Pathen la isah doh a, miten Christa amudoh thei dinga isahna pa chu ministry khat Pathen natohna khat ti pa chu na. Ka ga hap be, ka ga sei be ahi. Hege. Alopi jeh behseh, sao jong sao thim tan na. Tuin ka ga sei khom chu ahoi mong mong in. Hichelai angai hon jong, iphatchompi diu ka tahsan in. Eiho Jesu Christa huhhingpu lengpa kisana, hatchungnung Abraham Pathen, Isaac Pathen, houmite ho chu Jacob te banga chu. Chule Peter in asei banga chu, pon mantam ho, sana khut jemtui koksang ho a kivon ding hilouva. Chule inei sunsun ho chu, thengtah a, ikivon a hile Pathen in eipom ahin. Iham tia loupi tah le mantam tah kivon chun, ei le ei jong lhagao langa kipal lhuhna. Hiche chu Diabol lungthim ipi ham tile kiletsah, midang noise, ama sangin keiya hi amantam joi, ahoi joi, ahat joi ti lampang lungthim chu peng thei ding ahi chu na. Hiche chun simple tah dress chen, seminary a ka um lai chun ka oipa in hitia asei umin. John the Baptist chu akikou jin. Veuvin, Pathen kelngoi nou, vannoi chonset pomang ding pa hu, ati na hile. Miho chun aveuvin amu pouve, ati. Ibola amu lou ham tile, Pharisee ho dan thusun ho chu, avon ho chu thupi tah, midang normal ho sanga amau kivon dan chu jat chom jep ahi jeh a chu. Vannoi chonset pomang ding pa Pathen kelngoi nou tile, amaho sanga chungnung cheh dinga min expectation anei uva. Avet leu le, ama chu simple Galilean dress a hung kivon. Ati mo. Tia chu amahon sangtah a avet le le pau chu hitalou. Hitalou. Simple tah Galilean dress a hung kivon ahi, ati. Chutabang a chun tulai a houlhacha amaho jong hin Pharisee ho dan thusun ho thomkho le lut a kivan tabang chun gown ti ho jong anei kit in. Hiche gown ho chu father ho, priest ho, ajou phat le cardinal ho, reverend ho, most reverend ho, amaho dinmun toh, a rank u toh kitoh in, gown jong chu chom chom in bol kit un. Hiche ho jong hi ka ngaito kit teng ahile, Pathen hou a, Jesu Christa nungjui tahtah ho chu, Pharisee te ho kivon dan a, kivon ding hilouvin. Eiho jong simple Galilean dress, tulai a mi normal in akivonna thei suit toh tie ahile, asang pen hi mai hen lang. Gown ti ho jong hi kibol da thei le. Gown i ga bol a ahile isei banga chu hiche ho hi dan thusun ho, Pharisee ho kivonna kona chu kiladoh kit ahi in. Hiche chun Christian dihtah, houbung dihtah, chule Jesu Christa nungjui dihtah chu Jesu Christa banga chu mi naran in avon thei ho hi i kivan u ngai in. Chuti banga chu eihon jong inei ho hi thengtah a isuhtheng uva, imai ho jong makeup bol be louva, Pathen eisem dan chu thengtah a ibol u le, ei jong kipana lunggel chamkim kinei, Pathen jong kipah ding ti hi na. Hiche chu ijil doh u ahi e. Chule nang jong last message a seinom khat le ni le ga nei le ga sei. Okay, kipa um e, Christian ihi jeh uva hiche Pathen in eimu ding dol chu isei u ahi na. Pastor khat in ti sei chu ipi ham tile, navon chu coat chu ahi, coat hi mana chu, jole coat Pathen in eiho chu Pathen houin a che ding chu coat le tie a che chu Pathen ama ahipoi na. Na thil choh aman pa chu seina, mi bang khat chun sang 80 get lang coat anei a ki-ah jiu chu. Ama chu hiche sang 80 man man coat ho chu tilouva jong sang 5 jong kimu hin coat suit chu na. Aman pa chu sang tah tah a kivon a price tag, price rate pa chu ilouvin na. Inei kham kham a chu ichoh a, ikisuhtheng jing kei ding pa chu na. Thenna pa chu ihi Pathen a dei pa chu. Suhtheng sel a, Pathen houbuh ve iche a le chun, ilung jong theng ahin na. Hia chun nen deh deh, pol deh deh, Pathen houbung che jong chu thei kit lou ahin na. Thengsat ding inei kham kham a chu, ahoi pen pen a chu, ipi ham Pathen in avet dinga lom ho chu ikivon ding. Pathen jong idoh diu ahi, ti pa chu ga sei. Adih. Tua naseina chu khat ga kihap be le. Sang 80 a coat suit nakichoh jou ding ahi ahile, Pathen mi tahtah nahi a, neilou chu ga genthei jong nangailut ding hetsa in Pathen mi nile. Sang 20 man kichoh in lang. Sang 60 chu neilou chu ga pe ta. Dih chu la. Nam dan chu kati. Bon neilou um le bon choh pi hen na. Pathen mi tahtah nahi le. Na. Henge, kipa me. Bonun Pathen in phatthei boh in lang. Pathen chu lhagao le thutah le Jesu Christa nungjui a kivon dan, neh dan, don dan, ijakai jouse Pathen in phat pha eipeh kit le, neh le don chungchang jong khatvei discussion neikhom kit dingin, hiche channel hi ana ngai, ana ve lhi jing dingin Pakai min kan tem e, kakipah e. Pathen in phatthei naboh in naboh tauhen. Amen.